monakali lo ifani khaya lisemona friends seKapa sindisiwe ndiyamthanda uYesu kakhulu. Phethe ke umba namhlanje sensitive kakhulu. uThixo asincede bazalwane, ngoba ezinye izinto esizithethayo zizinto ezifike zichukumisa inhliziyo nezifike singahlali kamnandi, kodwa uThixo makasincede ngamaxesha wonke. Siphethe itopic namhlanje ethetha ngomba wamakholwa amaKristu afeyisene nesimo esinzima emakhaya, afeyisene nesimo sokuba abantwana bangafuni ukuyilandela inkolo yabazali. Lonto leyo abazali ingabaphathi kamnandi, ingabaphathi kakuhle. Umbuzo uthi ke namhlanje, ingaba kwenziwa intoni abantwana babantu abakholwayo amaKristu babonakale bengayinazile, bengayinakanga indaba yenkolo, bengayinabanga futhi nendaba kaKristu, beziphilela nje ngendlela abafuna ukuphila ngayo nangendlela abathanda ukwenza ngayo izinto ezingabajabulisile abazali nabangayithandiyo abazali. Noma saqhubeka netopic yethu, nawe kungahlomla utsho uba ucinga uba yenziwa intoni lonto leyo ngaphandle kwale ndizoyithetha. Wena ucinga uba lonto leyo yenziwa intoni? Siyibonile bangcwele, siyibonile bazali bam, siyibonile abantwana basekhaya isenzeka. Ufumanise ukuba utata ngumfundisi, umama ngumfundisi, abantwana abekho enkonzweni. Umama ngubhishopi, utata ngubhishopi, abantwana basethaveni. Lonto leyo yenziwa intoni? Utata ngumshumayeli, abantwana bahlele etywaleni bayokweba. Lonto leyo yenzeka intoni? Haleluya. Sengitshilo ke ezinye zetopic ezisensitive kakhulu nezingenza mhlawumbe noma usazibuza imibuzo qho xa nibheke enkonzweni ndihamba ndodwa, abantwana ndinabo, ndifika abanye abazali benabantwana babo ezinkonzweni but abafuni ukuyibona inkonzo. Yenziwa intoni lonto leyo? Sengitshilo kungahlomla nawe kukomente uchaza uba mhlawumbe unocinga uba mhlawumbe idalwa intoni lonto leyo. Kodwa ke mina namhlanje ndingabalula nje izinto ezine ezi4 ezinomthelela kulonto leyo. Yonke into esiyithethayo kule channel i-based ezwini likaThixo. Ayikho into esiyikha emqaleni, ayikho into esiyithethayo singayisekeli ngezwi likaThixo. Into zine zintathu endingazibalula kule mizuzu embalwa eyenza abantwana bangakhonzi, bangayifuni inkonzo, neyenza bakholwa abazali babheke enkonzweni but abantwana bangafuni nokuyibona indaba yenkonzo. Haleluya. Basindiswa abazali, abantwana bazenzela unothanda, abantwana bayancipha, abantwana bayamitha, abantwana bayakhulela, abantwana bayakhulelisa, abantwana bayadakwa, bayeba, bangotsotsi. Abazali basecaweni bayashumayela, abazali basecaweni bayokhonza uThixo, benza konke okufanele bekwenzile okanye, but still abantwana nabo abekho enkonzweni. Haleluya. Ipain leyo naye nawuphi na umzali akuyona nje into okunokuhlekiswa ngayo, because ipain nenhlungu. Sengitshilo ke mna sendinezinto nje ezine endingazibalula kulo mxholo lowo. Okokuqala, njengoba usindisiwe kwamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, ungumKristu, ukhonza, unehlalo, awunahlalo, uyashumayela, awushumayeli,
wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi. Lithi iBhayibhile abakholwayo bazawutshutshiswa. Alitshongo uba bazawutshutshiswa kanjani, intshutshiso izoza kanjani, but lithe bazawutshutshiswa. Haleluya, haleluya. Intshutshiso ingeza ngabantu okhonza nabo, intshutshiso ingeza ngabantu ekuhlaleni, intshutshiso ingeza ngabantu osebenza nabo, intshutshiso ingeza ngabantu okhula nabo, intshutshiso ingeza ngabantu uzalwa nabo, intshutshiso ingeza ngabantwana obazeleyo. Haleluya. Uthi makiwe ngapha but bona baphile ngapha. Masifunde ke bazali bami, masifunde ke bangcwele, masifunde ke abantu abasekhaya izwi lenkosi. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Lithi izwi lenkosi kuTimothy wesibini chapter 3 verse number 12. Indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Mandiphinde. Indeed, all desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Kambe intshutshiso yomfikela nawuphina umKristu. Haleluya. Nawuphina umKristu intshutshiso izomfikela. Nake ngoku nxa iza ngabantwana uthi bantu abami akubheke enkonzweni, abantwana babheke ethafeni. Abantwana bami akujolwa apha ekhaya, abantwana bafika bemithi benezisu. Abantwana bami lithi iBhayibhile akunxilo, abantwana babuya benxilile. Abantwana bami awuselwa akutshaywa kwelikhaya, abantwana batshayinywa upha. Abantwana bami ayenziwa leni into but abantwana. Indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Ngenye yezinto ke endingayibalula yokuqala leyo eyenza ufumanise abantwana benze yabi into but umzali ehalela benze ngolhlobo. Ibhlungu ke because uzofika umzali ejongile abanye abantwana beduda, bejabule enkonzweni, beworshipa, bezi-ushers, benikela, beklina inkonzo, benza yonke into efana yenzeke kodwa bakha qonda abam kazi babaphi. Kodwa ndifuna uyibambe lithi izwi lenkosi kambe intshutshiso yomfikela nawuphina umKristu ingeza ngohlobo lonke ngentshutshiso. Sentshili ingeza ngabantwana bathi beyazi into uba akwenziwa amanyala apha ekhaya but bafike bemithi. Uthi usalindele uba one day nami ndawuze ndihambe ndiyocelela unyana wam umfazi asikafike sekenezisu ezithathu ezine. Haleluya. Uthi usenesifiso sokuba intombi yam ngenye imini ndawuyibamba ngengalo ndiyoyinikezela enkonzweni kumfana oyiloboleyo noyithandayo nokholwayo kodwa ifike emitha amawele. Intshutshiso yomfikela nawuphina umKristu. Haleluya, haleluya. Yokuqala ke leyo ndingayibalula intshutshiso. Eyesibini, uyabona umntwana xa umzele une-responsibility ungumzali. Njengoba unexanduva lokuba uthi make sure uba uyaya esikolweni uyafunda, still unexanduva lokuthi make sure uyaya enkonzweni. Haleluya. Ngenye yezinto ke efike yabetha kwezinye angles abazali bateketise kakhulu. Haleluya. Bamteketise umntwana up to the point uba bakwazi ukuphuma bahambe baye enkonzweni bamshiye ecangamela ilanga.
bamtekethise up to the point yoba xa kethi andiyapho mna umntana under a roof of yendlu yakho athandi Icawe awumhlukumezi because it's only 2 hours 3 hours xa kunkonzweni kukhonzwe kubuye aqhubeke umntwana nokudlala nabanye abantwana aqhubeke nezinto but xa kufamba kuyo enkonzweni abonakala umntana uba ubeko wakho umthetho na ubeko wakho athi umzali ndawumthini ayenza umthini ke lithi izwi lenkosi kwincwadi yeProverbs 22 verse number 6 train up a child the way he should go and when he is old he will never depart from it. Train up a child in the way he should go. When he is old, he will never depart from it. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela yokuziphatha soze ahlukane nayo naxa sele ekhulile. Umzali nomzali unexanduva xa ke ayinayo impahla yakhe yokuzilungiselela ukuya enkonzweni yokuthi make sure uba nalo umntwana ahlala naye apha endlini yakhe naye uyalungisa ukubheka enkonzweni. Hallelujah. Once wathekethisa kakhulu izoba khona ingxaki. Wamtekethisa umntwana funeke ayazi into uba ekhaya ndiyathandwa, into endiyidingayo ndiyifumana ekhaya. Ekhaya ndixatyisiwe yonke into endiyifunayo xa benayo abazali bam bayandinika. Kodwa singabamoshi abantwana, singabamoshi. Train up a child. Sinexanduva lokuba train up a child in the way he should go. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela yokuziphatha soze ahlukane nayo naxa semdala. Umbuzo ke ngokuzothi abantwana bangaka baqeqayo bangayi ezinkonzweni, abazali ufika indoda kuthiwa ngubishop kuthiwa ngumongameli, but abantwana bekwa basejikini basexhwaleni bahle black label. Nkosi yami. Kodwa ke sinexanduva noba isimo sinjalo bazali bam. Sicengane nabo. Mntanam ndiye enkonzweni, andikwazi ukukushiya apha endlini. Andikwazi ukukushiya, masihambe siyokhonza noba ufike waqumba wahlala apha ibhegi wayilonto injikijingi, kodwa ekusalayo uzobeyile enkonzweni noba angaqumba kodwa still uyayiva le nto ithethwayo. Hallelujah. Bane-tricks abantwana ke, bane-tricks, bahlakaniphile, baclever, banento ezininzi, batshintshe babe ne-assignment ezininzi xa kufamba kuyiwe enkonzweni, batshintshe banento ezibalulekileyo. Ndivamise ukuthi ke ndithetha ke mna as much as ndifunde sendimdala, kodwa le qualification ndinayo ngoku eyona iphezulu ndayifumana ndisiya every day ecaweni. Ndayifumana ndisiya yonke imihla ngaphandle kwaSaturday. So noba ngathi ke ngondenza i-assignment kodwa la 2 hours akenzi i-assignment for 24 hours 24/7. Akazuba busy ngexesha fama kwenza uye ngayo enkonzweni ku-10 ku-11 ku-12 ezethi inkonzo ke zithatha for 2 hours 3 hours xa ithe yatsala. Mfundisa umntwana indlela yokuziphatha. Athi noma seke se-university ayazi umama indlela ithi ekhaya. Yokuqala indlela intshutshiswe bazali. Eyesibini abazali nabo bayayekelela too much. Hallelujah. Okwesithathu, uyabona
indaba yokukhonza uThixo kumele kube yi-lifestyle yomzali. Indaba yokukhonza uThixo kumele kube yi-lifestyle yakhe nawuphi na umuntu. Ukuba ubuya enkonzweni uyenye into, ufike endlini kube yenye into, abantwana baclever kakhulu. Bayakwazi ukubona uba le into yenziwa apha ekhaya yi-business nje mhlawumbe yowamasiki, ayiyona lento ayithethayo utata nomama pha enkonzweni nxa kufika phezulu. Lento ayithethayo enkonzweni xa ifika phezulu ufika beyenye into. Now ifika ilahlekele phake ngoku afika jonga umntwana abone uba hey Nkosi yami, no man, thina apha ekhaya noko sekubonakala njengabantu ingathi sesiwelile sesinezulu. Abona abantu okufuneke bexelelwe lento ngabantu abasenkonzweni. Ibe lapho ke ngoku ingxaki. Masifunde izwi lenkosi. Masifunde izwi lenkosi sendiyaqhubezela. Yesithathu Proverbs chapter 24 verse 27. Put your outdoor work in order. Put your outdoor work in order and get your field ready. After that, build your house. Hallelujah. Yonke enye into oyenzayo ngaphandle kwendlu yakho ibe in order. Hallelujah. But ke ngoku even make sure that you build your own house. Hallelujah. Lento mayingabi ngathi mhlambe siyayi-acta xa sifika apha ecaweni. Xa sifika apha ezindlini sifike sitshintshe sibe yenye into. Umntana abona uba akho sidingo mosinoba ndingangayi. Omama bayaya, abazali bayaya, futhi bayarhola ecaweni bafumana imali sihle. Futhi ke uyabona yaye yachana lento, yachana Nkosi yami. Yachana uSamuel. Hallelujah. Hallelujah. Yachana uEli. Yachana uEli. Yachana uEli basali bami. Noba isimo sinje, I know ba ipain inhlungu akakho umzali oyithandayo lento isenzeka, but hey make sisame aba basahlala ezindlini zethu singabashiya ezindlini siye enkonzweni. Train up a child. Uyawuthi ngaseke mdala athi ndandicimba ndiyabulawa kanti kwakwakhiwa. Yenza konke okungaphandle kwendlu yakho, kodwa build your own house. Proverbs 23 verse 13 to 14. Do not withhold discipline from a child. If you strike him with a rod, he will not die. If you strike him with a rod, you will save his soul. Sukuyekelela ukumqeqesha umntwana. Ukuba uyamohlwaya ngoswazi akayikufa. Verse 14. Kaloku ngokumohlwaya umntwana uhlangula ubomi bakhe ekufeni. Andifune kuyingena ke ethethiweyo ngabaphathi belizwe, kodwa ndifunda le ilapha ezwini lenkosi uba ukumbetha nokumohlwaya umntwana awumbulali but uhlangula ubomi bakhe.
Hallelujah. Umohlwaya uhlangula ubomi bakhe. Zizinto ke ezingahlika mandi ezi. uThixo makasincede ke bazali bami. Ngoba xa sefika ephethe amawele asivika manje. Mayithi nenye isenzeka kodwa uqonda uba okwami ndikuhlalile. Athi seke ephumile ebheke e-university afike senza amanyala kodwa uqonda uba eyami indawo ndiyihlalile. Awungathi akwaba ndandenze ngohlobo. Hallelujah. Hallelujah. Masifunde ivesi yokugqibela. Ithe yokuqala ithutshiso. Into eyenza abantwana babonakale bengekho ezinkonzweni phakathi kwabazali babo. Eyesibini, abazali bayatefisa, bayateketisa kakhulu sometimes. Naloo nto ibenza abantwana bathathe i-advantage bangabikho ezinkonzweni. Okwesithathu, le nto siyenzayo enkonzweni masiqhubeke sibe yiyo nasekhaya ukuze bayibone uba ayitshintshe, ayinandawo itheni apho yenziwa khona indaba kaThixo. Yenziwe ekhaya, yenziwe esikolweni, enkonzweni, uyafana. Hallelujah. Eyokugqibela esine nendingayibalula into enomthelela. Hallelujah. Uyabona ke le sesiqinisekiso sokuba umuntu nomuntu kumele azalwe nguThixo. Sibazela abantwana ngokwenyama kodwa umuntu kufuneke adlule ekuzalweni inyama azalwe nguThixo. But xa sifika ke kule level umuntu nomuntu uzithathela isigqibo. Hallelujah. Xa sifunda incwadi kaJohn chapter 1 verse number 17. It for the law was given through Moses. Grace and truth came through Jesus Christ. Grace and truth came through Jesus Christ. Nakuba uThixo wasinika umthetho ngoMoses, ubabalo nenyaniso wasinika ngoYesu Kristu. Indaba yokukhonza uThixo ayiyambi ngoba umzali wakho umshumayeli, ngubishop, ngumongameli, kodwa iyamba ngoba lubabalo ufumene inceba kuThixo, wavuma nawe ngempilo yakho. Hallelujah. Ayithi loo nto leyo kuba owakho umzali engakhonzi nawe awuzukhonza. Akangakhonza umzali wakho but ukhonze ufumane ifavor kuThixo. Hallelujah. John chapter 6 verse number 44. No one can come to me unless the Father who has sent me draws them to me. And at the last day I will raise them up. Akukho namnye onokuza kum engathanga ubawo owandithumayo amtsale, kwaye lowo ndiya kumvusa ekufeni ngomhla wokugqibela. Xa secaba wenze konke ungumzali, uqeqeshile, wawathetha amazwi ufuneka wethethile, wayenza yonke into ofanele uyenzile, awamshiya endlini nxa uye enkonzweni, kodwa ekupheleni ngosuku yena kufuneke ezidicayidele. Ayithi loo nto leyo uyawuzigweba uyozifaka emgqomeni uthi abantwana abakhonzi abafuna ukuza enkonzweni, abafuna ukuthini. Yena kufuneke ezizele kubawo enzali, ngoba lithi akukho namnye oyawuza kum engadanga ubawo amtsale. Nkosi mayisikeleleke bazalwane. Na ungahlomla uthethe ofuna ukuthetha,
uxele ngendlela obona ngayo nowazi ngayo. I-topic esensitive kakhulu. Thixo ke makasincede ke bazali bami, singabashiya emakhaya sibe ne-understanding ukuba siyajutshiswa, singabathekethisi kakhulu, sibathande, sifune uthando ngoba sibaphiwe nguThixo ukuze kube njalo, kodwa siyihlale indaba yethu. Inkosi mayisikelele. Sokubongela kuwe kuba wena uyibona kanjani yonke lento. Inkosi mayisikelele. Amen.